Gila, lu pelan-pelan ngapa? Bubur sumsum dilap kain topo. Assalamualaikum. Lagi ngapain, Pok? Lim-lim, tek-tek. Salim mentek. Min min nyong nyong, samin monyong. Gih. Waalaikumsalam. Aduh, Pok. Sedap. Maaf. Ya udah deh, kalau gitu kita pamit deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, kita ke dalamnya. Bawa nih satu lagi. Dengerin nih ya. Seperti yang tertulis di dalam ayat Al-Qadar. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan. Fi lailatil qadar. Nah, ayat-ayat ini diceritakan oleh Rasul kepada sahabat-sahabatnya. Terutama kepada Abu Bakar. Paham? Paham. Pak Ustadz. Apa, Tong? Gimana sih bentuknya Al-Quran pertama kali? Nah, ini pertanyaan yang bagus dari lo, Tong, ya. Gue jawab ya. Jadi zaman dulu tuh nggak kayak zaman sekarang. Zaman sekarang kan ada buku, kertas, bolpen. Nah, tapi sahabat-sahabatnya Rasul nggak tinggal diem. Dia cukup kreatif. Dia tulis semua firman-firman Allah yang disampaikan ke Rasul itu lewat pelepah kurma. Ditulis di batu, ditulis di kayu. Nah, baru setelah ada Said bin Sabit, nah ini ditulis ulang di atas kulit onta. Paham? Paham. Bagus. Pak Ustadz. Apa itu? Kalau zaman dulu itu bikin gambar juga di atas batu juga. Ya, benar. Itu kayak yang di Indonesia tuh di candi-candi, itu kan ditulisnya di atas batu. Belum ada kertas, ya. Jadi kertas itu cuma baru ada di Tiongkok. Nah. Hah? Di Mangkok? Siapa yang bilang mangkok? Dasar gembul lo. Gue ngomong Tiongkok. Tionggkok. Oh, Tiongkok. Makanan aja pikiran lo. Gembul dasar lo. Dengerin tuh kalau gue ngomong ya, Met ya. Ya udah, sekarang kita lanjutin lagi pengajian hari ini. Jangan lupa sebelumnya kita awali dulu dengan membaca surat Al-Fatihah. Itu. Waduh. Tong, ah, ini buat apaan sih? Montong tulis kaligrafi, Pe. Iya. Bagus kan? Kalau gini. Ya udah, yuk. Yuk. Ya, pakai ngetek gua segala. Tong. Wah, ketahuan lu sekarang masak cuman pakai pelepah kelapa. Emang dasarnya miskin sih. Gitu. Matt, lo jangan nyumpahin Entong terus dong. Kalau misalnya Entong jadi miskin beneran kan kasihan. Emang udah miskin. Ngapain sih lo mendulin Entong segala? Gue bukannya nyumpahin Entong. Fakta, kenyataan, kenyataan, bos. Tong, nggak usah dengerin kata-kata Memet deh. Iya, Peh. Entong dikatain miskin kok. Gue nggak apa-apa. Yang penting Entong kaya. Kaya hatinya. Oh, iya, bener. Yuk, yuk. Wah, bos. Tersinggung, bos. Kalau gue, duh, gue becek-becek. Duh, gue becek-becek. Apaan sih? Apaan sih ini ribut aja? Becek. Pulang lu, Tong. Iya, Mak. Ya udah, bantuin emak ya. Iya, Mak. Mak, tuh kayu-kayu buat apaan, Mak? Dibuang aja. Habis menu-menuin gudang. Mak, kayunya jangan dibuang ya, buat entong aja. Bakal apaan, Tong? Nulis kaligrafi, kayak zaman Nabi dulu, Mak. Oh ya udah, lo bikin aja sono. Ya udah, entong beresin ya. Ye. Gila, lu pelan-pelan ngapa? Bubur sumsum dilap kain topo. Assalamualaikum. Lagi ngapain, Pok? Lim-lim, tek-tek. Salim mentek. Min nyong-nyong, samin monyong. Gih. Waalaikumsalam. Aduh. Oh. Sedap. Tong, kreatif amat, Tong. Bikin apaan tuh? Gini, Bang. Tong lagi bikin kaligrafi di atas pelepah kelapa. Kayak zaman Nabi itu loh. Zaman Nabi? Waduh, hebat tuh, Tong. Apa aja juga bisa. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam, Pak Sabar. Segala main mata lagi. Salam. Waalaikumsalam. Bin Salim, ngapain lu di sini? Hah? Enggak, Pak Sabar. Tadi ada suara jangkrik. Kagak, cuma ini lagi ngeliatin Tong bikin kaligrafi. Iya. Wah. Tong. Wah. Kreatif banget tuh, Tong. Bagus banget nih. Udah pasti. Kalau gua tertarik satu, yang unik satu itu. Gimana? Berapa lu jual? Hah? Berapa ya? Terserah aja deh. Gitu ya. Ya udah, gimana kalau gue hargain 30.000? Boleh. Langsung dia bayar, Pak Sabar. Makasih. Bagus banget, Tong. Ya udah, Tong, gue bawa dulu ya. Assalamualaikum, Fatime. Yuk. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, Tong. Hebat banget lo. Kaligrafi lu udah langsung laku. Iya. Waduh, Tong. Bagaimana kalau kita berdua bantu jualin? Iya. Kita bantu jualin, kita siti-siti. Siti-siti. Demek-demek sekalian. Itu yang kayak orang-orang. 50-50. Nah, maksud gue begitu. Iya, emang lu dongo. Ya. Iya, boleh. Entang mau. Yaudah, nanti dijualin deh. Tenang aja, Tong. Lu kagak perlu bayar. Yang penting lu setuju aja kalau gue jadian sama emak lu. Betelan nih. Ini apa, Bos? Bos. Tuh lihat deh, Tong. Mana iya? Waduh, iya no sintong. Sini. Ngapain lagi? Pas banget ada sintong. Gimana kalau kita selepet sampai dia benjol? Selepet, demak. Aduh. Demak. Waduh, bang. Besi. Ayo cepet, Met. Waduh. Astagfirullahaladzim. Kok suaranya beda ya? Waduh, kok perasaan gue nggak enak ya. Kayaknya bukan kena entong deh. Aduh, kepala gue. Waduh, gue salah sasaran. Kabur aja. Tapi masih block on aja lo. Tapi lu bagus tuh. Nggak ngajak cewek. Coba kalau ngajak cewek, abis dah anak orang dah. Itu peda Pak Sabar, boleh minjem. Ya, gue tahu. Makanya kalau punya sepeda tuh kasih remnya. Oh my God. Sungguh. Banda orang. Banting aja lo. Ya karena banda orang, kalau banda gue mau kagak bakalan gue banting-banting. Sorry, Lip. Gue agak tahu. Bang. Bang Samin, gak apa-apa kan? Tadi, Tom. Ayo lagi naik sepeda. Ini ketimpa batu.